Huriani Tuhan na hinolongan di bagasan Tuhan ta Jesus Kristus di dia pehita maringanan dia pala partikianon tapa sadama roha do pikirata dinalaho manangin hata ni Tuhan kita martanya kita dameni debata na sumurung sian saluhu na roha imana mangaramoti ate-ate doho pikiramuna saluhuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Amanginang hata ni Tuhan na tolhas tuhita dienek mai sian buku Heber biddu 10 mamukame senaya 10 sia rodi ayat 25 asa rak majahi tamanginang odo hata ni Tuhan. Atong ali akadungan adong do dihita hiras ni roha. Laho bongo tu bagasan na badiai di bagasar mudar ni Yesus. Ay dipukka do dihita dalan nai baru jalan na mangulu. Sia ribe-ribei ima daging nai. Jala adong do dihita malim na bulon sigonggom bagas ni debata. Di bahay ni tadapot toma maroha na sitong. Di bagasan hagugok ni haporsyaon. Ding duura si rohatta. Unang be di solsoli panggora ni rohay hita. Jaladung diburi daging tado ay nayas. Momosma tatio pakrimon na taparhatopoti ay haposad do na marbaga-bagahosa. Marsiatwa makita, marsipajujuan tu haholongon do tuak kaulaw na dinggan. Unang tatadikon parpunguat tahian, songon na hinasomal hon na deba, tung marsipaingotam makita, jala lam imanian, asa lam jonok di ida hamu ari ido sahakna. Dihita salu na kadamang do dainang na hinolongan di bagasa Tuhatta Jesus Kristus. Persoalan na balga di tonga-tonga niya Kristenon di Portibio Sonari. Ima lam sumuru jolma marhuria. Lam sumuru jolma marminggu. Lam sumuru jolma rotwaka parsaoran na pinatupan ni huria. Omma persoalan. Jala di sudinang negara persoalan. Di Indonesia di sude huria persoalan ni jolma bakkoro ima tuhria. Mono tabereng maamanginang di tonga-tonga niyak kahuriat tasonari jok nama narot waka parmingguon ama sautik ina mulo jujur hita persentase setiap huria setiap kakak na terdaftar di huria na romar minggu maksimal may 10%. Maksimal hiya ni. Molaka ama aka nama tua mon. Aka ina pe. Aka na poso ngabakol. Alena gabe suku-sukut bahasa sumurut haporsyani. Bahasa sumurut ima parsaurani. Bahasa sumurut aka jolma mangulat-ulaw na kapartol diyon. Molo hurajumi hami secara khusus amanginang. Lam malo jolma. Lam dang diakui bedebata di tonga-tonga nya kaparngolonna. Lam godang pamikiro ni jolma ia ngolunai dada silehol-lehon ni debata. Ia na adong diibanai ala diguguna. Molo takas do tarajumi. Hosa hangoluan nasa na adong dihita
silehon-lehon di debata. Pasti tapasol ho do dirita marsar pasangapo Tuhani di dia pehita maringana. Dihita kadamang do daina. Di bagasan turpu jamita nasa tuhita di apala partikyanon. Di paingot panurat Heber do nang tuhita. Asa totong tarajumi basa-basa ni debata nang tajalo. Molo di bagasan turpuko di do atong ali akadongan adong do dihita hiras ni roha. Labongot tu bagasan nabadiay di bagasan mudar ni Jesus. Mudar ni Jesus nang durusi gabe pasadaw kita. Jesus do gabe malim na bulon na mabay kita asa boy bongot rotwa do pani debata. Di pasada do kita di bagasan holong ni rohana. Di peleo do dirina. Holong ni debata na sotar dodo na pinasahat na tu kita. Totong gabe manogu hita halak jolma namar dosaon asa gabe jolma natigon. Diurasi ibana dosata asa gabe taluk do kita. Ro marsoba manopot debata. Takasma dipaingok di bagasan turpuk jami tau. Khususna di ayat na parpudi ima ayat 25. Unang tatadikon parpunguat tahian songon na hinasomalhon ni nariba. Tung marsipaingotam makita jalalam imanian ala lam jonok di idahamu ari. Dipangidu unang tatadikon parpunguata. Basa dang tatadikon basa dipangidu amanginang asa unang tatadikon parpunguata. Disiala di bagasan parpunguan parsauran pasangapo debata disado tahilala basa-basa ni debata. Disiala molo marsaur hita do debata disado dapot tahadamion. Parsaurata debata manugu hita asa tatadikon aka pangalaho nasarobang do portibion. Asa masuk kita marpangalaho hobar tulomo ni rohani debata. Moro marpangalaho hita hobar tulomo ni rohani debata. Di sido dapot talas ni roha. Di sido dapot ta hadamion. Di sido dapot ta aka olopolo. Kristus nang manesa saluh na dosata mangalion hadamion tu hita. Kristus nang manesa saluh na kapangalahota mangalion akalas ni roha. Amangin nang nahinolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Hobar tu jahan nasa tuhita. Didok siya nasa roha do pikiran mangaluli Tuhan. Ahado na naing buatota manang na naing dohono ni jami taon laho patugun hapor syata. Na parjolo sa hali dipaingok matuhita ganu marsada-sada asa totok kita mamake aka partikyat tala pasanga perdebata. Amanginang mula tapasangap debata di tonga-tonga niya kaparngulota na pasti gabe dapot tado hasonangat. Laku boto. Mula secara pribadi kami amanginang molo dang rohami tu pertanyaan. Dang rohami tu parminggu dang ala na padita kami. Ale sebelum padita pi kami wasongoni diajaro na toras nami. Mula sa namenek. Molo ang tu gereja gak nahurang dang pas songon naso na pas seminggu lewat songon adong nahurang di bagasan parngoluan. Amanginang mungkin kita gudang do na makilala songoni. Aleni dipaingot debata hita mangalului debata sen nasaroha do pikiran dada songon na mangalului si humisik. Mangaluli debata sen nasaroh do pikiran dada songon na mangalului aka jabatan. Alai mangalului debata sen nasaroh do pikiran berarti tapasolo dirita di bagasan aka parsorat di tonga-tonga ni aka pertanyaan. Bahkan
Iko ni mata patu pado mengaluli di batasan nasarodo pikiran. Marhiti-hiti akarenungan setiap saat. Di bagasan jabuta manginang. Molo martangia kita suguk manugut. Martangia kita borngina manginang. Disado di batamian. Marisuangdo. Nasa na adong di hita. Manang marisuangdo aka ari-arita. Molo dang tapake. Saluh na pasangapod di bata. Jadi dipangido tu hita. Mangalului di bata. Berarti roh tu bagasa nakaparsa orang. Napaduahon. Siya turpuk jami taon. Nang ditugyo maktuhita ganuk marsada-sada. Buasa talului de batasan nasaro ado pikiran. Disiala nang debata do jumolo mangalului hita. Disiala nang ibana do jumolo manesa kadosata. Dihokop do hita manginang. Dang dipaluas dosai mangago kita. Ala nang ditakup debata do kita. Ala jok-jok portibio mangela-ela kita. Kesibukata, ulauta, olo mangela-ela hita, gabi lupa hita mangaluli di bata. Ujungna alanya kesibukan gabi taulang akadosa. Alanya kesibukan gabi mangototo hita. Jadi dipangido tu hita. Na mangalului di bata, buasa ikut talului di bata, disiala holong ni di bata nang kajalo. Nasa julma nang porsetu Yesus Kristus, nasa julma nang mabahen Kristus gabi si palua di tonga-tonga niya kaparngolon na. Iko luluan na do di bata. Iko mangulu may mana di bagasan Tuhani. Berarti mangalului di bata. Jojo tu hita makamunatehon nasa nanilhon di bata. Napatuluhon naneng dohonon ni jamita tu hita amanginang. Jolma na mangalului de bata. Ikot tarida mai marhite-hite na marsi urupan. Marhite-hite na marsi tukul-tukulan. Marhite-hite na marsi haholongan. Jadi hobar tutur pukon didok do tu hita. Marsi atua mahita. Marsi pajujuan na haholongan dohot tuak ka ulau na dinggal. Jadi mono talului de bata ikut taride doi di bagasan holong ni roha. Tato gihod dongata. Taeta-eta. Amatata na bakol tu gareja. Taeta-eta tas tu gareja. Amanginang. Ulaon manang hataridaan ni jolma na mamuji di batasan nasa roha do pikiran tarida may di bagasan kaholong marsya holongak kita tahangulun holongi naparpudi sa halya manginang adong masada carita adong may masada na poso borak may mana mangarato. Dumbora imana mangaratong. Dihilalay mana maadok ima kekosongan ima di rohana. Jadi berusaha may mana buhado asanang kosong haporsyaku. La may mana tu gereja nasada. Di gerejon pul musik, pul band. Semangat marende. Piga-piga hali dihuto ni mana. Tetap. Songon na sona dapo na ima di batay. Song na sopa jupang manok di bata. Lawi mana musti tu gereja na asing. Nahohong marminggu. Dang pulben selu-selu. Tetap kosong roha di mana. Lame mana musti nang ima tu gereja asal di mana. Di bering mana. Toropian. Gudang akan naposo, gudang akan hadongkur, lo akan asing. Tetap kosong. Bah, tahena ora di mana. Mula may mana, lamay mana tu jabu nepung na. Di jabu nepung na di bere gimana ma, tinggal may mana di tempat nepung no sekitar 3 bulan. Gereja nepung no
Guarna pena di huta-huta, gereja tak kelek. Setiap hari Minggu, lapung na tu gereja. Mulak. Mulak dito di mana terus opung non. Di gereja opung non, dang adong ima musik na biasa-biasa saja. Jamita di parjamita ipi biasa-biasa saja. Aka paredi ipi biasa-biasa saja. Alai. Isuku di mana matupung nai? Opung buasa. Songono-songono par minggu muna. Sorang do roha mopung. Idoko di mana matupung non. Idoko nopung non. Sonang do rohaku. Buasa sonang. Ahad na baben opung sonang. Jamitana do. Edena do musik na dang bagaku begena. Ahama di doko nopung non. Sonak wilala. Dang ala ni jamita sabing. Dang ala ni musik sabing. Sonak wilala. Dung sahak datu bagas joro ni debatai. Hutadi kun nasa ari-ariku. Sahat tau di bagas joro ni debatai. Wilala debata. Majuwau. Makau lau di bagas sakolong. Tabba mamusay lapila lamay mabasa-basa ni debatai. Holong ni rohani debatai. Marhiti-hiti akka edi na hurang pas. Marhiti-hiti akka musik na hurang pas. Marhiti-hiti ima akka jamita na paingoton. Wilalama gudang do akka hurang aku. Bahkan haurangan ni gereja. Ale di holong di batao. Holong ni di batai do. Nah wilalai. Idu babeso ng rohakku. Amanginang. Jot tita songonima naposo nakaningan. Sa talului de bata. Di tonga-tonga niya ka parsaurat la ka parminggot ta pida-pida gereja hita. Sen gereja malompak tusan. Malompak tusan. Ala nang dapat tasonangan. Alana natapake aka huto-huto tasabing. Natabereng di gereja aka rupa. Aka pangalaw ni jolma. Hape sa sitong na. Neko ni maberengot ta di gereja pangalahot ta do. Pangalahot ta na hurang ture dia do pan di debata. Ala ima di jakon debata do pehita. Dang pangalaw ni jolma na hurang ture. Dang pangalaw di parmusit na hurang denggan. Dang pangalahon niya kay parede na hurang bagak. Ale molola saat kita tu gereja, takas mataraju mi pangalahot na sonature. Di tonga-tonga ni pangalahot na hurang denggani, ala ima di haul debatado pehita. Di haulongi debatado pehita. Di jakon do pehita. Ala na tatadda may mapangalahot na hurang ture, ala di jakon debata hita. Di sado dapot tahadamio. Di tonga-tonga, niya ka punguat manang di tonga-tonga niya ka pamujot na mga lului de bata takas mata boto buasa talului de bata ala na gudang do pehorang atta ala na rikot do ima tuhani di tonga-tonga ni ngulut ta dang bergogo hita amanginang mangalo aka portibion molo dang de bata malegogo itu hita songon ima opung di naposo nakaningan mahita tatada pangalahota. Na hurang denggani. Ale di jakod di bata hita. Di haulong hita. Ale ni. Totong mahita. Roma nopo di batai. Di tonga-tonga niya kanguluta si ganupari. Amen. Martanya kita. Moliate upasa roa nami tuho di bata nami. Taruli kami marhite-hite hatam di paingoto kami. Asa totok kami mangalului ho. Di tonga-tonga ni ngulu nami. Ala na rikot si tutu doho Tuhan. Urikot doho. Siya nasa na adong di portibion. Ajari kami patupahon sa luhut nai. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu.